Musi ri tshi kha ḓi vha kha fhungo ḽeneḽi, zwa zwino ri livha kha nyambedzano ye mushumisani na riṋe u bva kha mbekanyamushumo ya zwa maramani Clive Mboyi a vha nayo na MEC wa zwa pfunzo vunḓuni ḽa Limpopo, Vho Mavhungu Lerole Ramakhanya. Musi ro tou sedzesa kha zwine ra nga lavhelela kha mvelelo dzenedzo dza maṱiriki nga maanḓa maanḓa zwihuluni vunḓuni ḽeneḽo ḽa Limpopo. Ndi madekwana vho MEC. Ndo kovhela. Eh ro ḓa hafhanoni ṋamusi ri khou ḓo ṱalutshedziwa nga dzi results sa vunḓu ḽa Limpopo vhone ndi zwifhio zwine vha khou lavhelela? Eh kha ndi thome ngo lumelisa vhathu vhoṱhe ndi ri riṋe sa vunḓu ḽa Limpopo ri khou lavhelela vho zwivhuya ri ḓo zwi humbula uri lwendo lwe ra lu shuma ra lu tshimbilai lwo vha lulapfu eh nahone ra wana thikhedzo nnzhi kha zwi stakeholders kha vhabebi kha vhana vhone vhane vha khomitha zwino ṋamusi ri khou lavhelela uri hai vho minista kha vha ri vhone vho zwavhuḓi riṋe sa province ya Limpopo. Ṅwaha wo fhelaho eh, province ya Limpopo yo vha mutshila kha dzi province dzoṱhe eh, na ṅwaha ri khou lavhelela zwifhio? Eh, I'm sure na nṋe ndi khou ḓa ndo lavhelela uri vho vho minister vha ḓo vha vha tshi khou ri vhudza uri na ṅwaha ro shuma hani mara zwine ndi nga to zwe nda to kona u ḓivha up to so far ndi zwezwo uri na nṋe ndi na vhana ndo ḓa na vhana vhararu vhane na vhone ndi dzi top achievers zwi amba uri na Limpopo i khou vhaliwavho kha national. Vha tshi khou amba nga vhana vhararu hune mafhungo a tshiṱiriki tsha Vhembe tshe a huna ṅwana wa tshiṱiriki tsha Vhembe ndi khou amba nga maanḓa ri khou sedza zwikolo zwine amba Tshivenḓa zwi vha farisa hani vhone sa muhulwane wa pfunzo? Ri ḓo zwi humbula uri musi zwi tshi ya kha vhana zwi a dependa kha uri Limpopo ho vha na tshifhinga tshe dziṅwe dzi district dza vha dzi khou ri haa ro neta nga Vhembe ni khou dzhiesa zwithu zwoṱhe. Vhana vha ya vha finya vha khwaṱhisa na vhadededzi vhavho na dzi circuit managers so kha ri zwi appreciate zwi zwi dovha zwa yo ṱuṱuwedza havhaḽa vhe vha vho ḓowela uri ndi vhone vhe nda ḓa ndo ḓa navho fhano uri na vhone vha yo finya zwi khwaṱhe. Vho MEC ri tshi khou sedza kha kha vunḓu ḽa ḽa Limpopo ro pfa hu tshi pfi hu na dzi camp dze dza itiwa kana ḽihutla ḽe ḽa vhidziwa nga muphrimia vha nga ri ṱalutshedza uri ho vha khou ita mini afho fhethu? Musi ro ya ra dzhia houḽa mutshila we ra ri khawo, vho Premier vha vha ita ḽihutla ḽo dzhenisaho stakeholders dzoṱhe u dzhenisa na dzi yunivesithi na vhathu vhoṱhe vhane vha vha kha pfunzo, Kagiso Trust na dziṅwe dzi institution. Mara vha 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 tshi khou sedza uri kha dzi trust dzoṱhe ndi vhafhio vhane vha nga ḓisa thuso. Thuso ro ya ra i wana nga vhathu vho fhambananaho mara na riṋe sa muhasho ra ya ra ri thimu dzashu kha vha ite dzi camp. Ri ḓo zwi humbula uri nṋe ndi tshi dzhoina muhasho nga winter ho vha already ri tshi khou zwi vhidza uri ndi dzi winter enrichment classes. A ro ngo vala, a ro ngo tsha ita hezwiḽa zwa fesheni ya dzi winter school, ṅwana muṅwe na muṅwe o tou humela tshikoloni as if vha tshikoloni. Then ha dovha ha yo vha na uri havha vhana vho dzula kha dzi camp until vha tshi khou ṅwala mulingo, vha vha tshi khou ṅwala mulingo vha dzi camp. So ndi hezwo zwithu zwe zwa ri ṱuṱuwedza uri ri kande henefhaḽa kha dzi resolution dza ḽihutla ḽe ḽa vha ḽo conveniwa nga premier. Vhunzhi ha vhathu vha nga ḓi sumbedzisa uri load shedding yo affecta pfunzo sa Limpopo vhone vha nga ri mini? Ndo zwi humbula uri a si load shedding fhedzi, vhana vhashu vha vha cohort ine yo safara 2 years ya COVID vha tshi ḓa na ṅwaha vha mahoḽa vha tshi khou ṅwala vha vho safara load shedding. Mara ri ḓo zwi humbula uri ngauri ma grade 12 vhanzhi vha vha dzi camps ro vha ri tshi dzula ro ita mbetshelwa zwe zwa vha zwi khou ri tshuwisa muhashi na vhathetshelesi ni ḓo zwi humbula na vheiwa uri ro vha ri tshi tshuwiswa nga musi hu tshi khou fanela u ṅwaliwa dzi subject dzine ra wana uri dzi fanela u ṅwaliwa hu na muḓagasi mara a ro ngo tou impactea ngo ralo ngori ri ḓo zwi humbula uri nationally vho ya vha ri vha ḓo vha na mbetshelwa yo uri vha lavhelese uri havha vhana na ngoho vha treatiwe sa vhaṅwe vhana. Hai, ri khou livhuwa, ri vha tamela mashudu kha ḓuvha ḽa ṋamusi vho MEC. Ri khou livhuwa nga maanḓa, mashudu ndi one ane ra khou ṱoḓa one mara ndi khou nyaga uri mashudu thi ri vhathu vho thoma u ri tamela one vhana vha tshi kha ḓi yo ṅwala mahoḽa vhathu vha vhabebi vhafunzi muṅwe na muṅwe vha ita dzi effort dza uri vha ri tikedze ende hezwo zwithu ri khou ri ṋamusi kha zwi vhe zwine zwa ri takula. Khou livhuwa.